itu artinya tufidut takhsis. Oleh sebab itu maknanya tidak ada lain jalan kalau handak hati tenang, hanya satu jalannya, bidzikrillah. Harus kita memandang wujudnya Allah aja nang zati itu. Minta. Kalau kita menganggap, apalagi meyakinakan bahwa wujud nang lain pada Allah yaitu alam, sifatnya zati, pertama kita mensekutukan Allah. Nang kedua kada bisa tatmainnul qulub. Nah, di situ jadi kita disuruh menuntut ilmu. Ilmu iman, ilmu tauhid. Tauhid artinya esa Allah Ta'ala pada segala sifat, di antaranya sifat itu adalah qidam baqa, atau sifat itu wujud, berlaku atas qaul Abu Mansur Maturidi. Tapi kalau Abul Hasan Asy'ari, wujud itu ainul maujud. Oleh sebab itu, wujud itu ainul maujud, berarti wujud itu iya zat Allah. Nah, itu nang hakiki. Kalau zat nang lain pada Allah, itu namanya aradi, mendatang. Tinggal lagi kita ini ke mana pandangan. Apabila memandang nang zati, nang bujur-bujur hakiki, tatmainnu al-qulub. Sawaktu kita memandang wujud nang aradi, di situ kada tatmainnul qulub. Sabab mafhumnya bidzikrillah tatmainnul qulub, artinya kalau kada zikrillah, kada bisa tatmainnu. Itu mafhum mukhalafahnya. Mantuknya ala zikrillah, mafhum mukhalafahnya apabila kada ke Allah, zikirnya itu tadi, ingatnya itu tadi, alah, kada bisa tatmainnu. Dibuat pulang dengan permulaan ala, itu adat lit tanbih. Nah, lit tanbih, bukan ala itu taukid, bukan, lit tanbih. Nah, perhatian. Nah, itu kalau sudah perhatian itu, kita sudah yakin, tahu bujur kata-kata perhatian itu, nah, itu kada bisa dilanggar lagi itu, perhatian. Perhatian. Kalau perhatian itu mesti, ya, disungguhi lah. Disungguhi. Ala, perhatian. Lamun nyawa handak tatmainnu hati nyawa, bidzikrillah aja. Pasti nyawa itu kembali kepada nang hakiki zatnya itu, yaitu nang laisa kamitslihi, yang disebut sir, rahasia. Karena zat Allah itu tidak ada nang tahunya, hanya Allah aja. La ya'rifullah illallah. Kepada nang lain, zat Allah itu menjadi rahasia. Sabab nang lain ini kada tahu, rahasia ngarannya. Paham? Nah, si rahasia inilah nang selalu menzahir, menzahir di mana-mana. Rahasia inilah nang menzahir, nang nampak di mana-mana. Wa adharat min sirri ma adharat. Wa adharat min sirri. Sirrun sara atharuhu fina. Ada kasidah urang ahli-ahli apa, Tarim tuh. Inya handak mamisraakan di badan inya masing-masing. Sirrun sara atharuhu fina. Hamuk manangisan nang mana mangartinya. Walahat anwaruhu fi ajsadina. Wa innama hiya, hanya saja si alam semesta ini, Sabitatun. Disebut subut atau disebut wujud. Wat tahaqquqi, disebut tahaqquq, sama aja. Tahaqquq itu ya ada jua maknanya. Bukan arti haqqun, artinya tsabitun maujudun. Itu arti haqqun, artinya tsabitun maujud. Seperti keluar di lidah arwah ayahku, yang terakhir lidah sidin keluar, Allah, membuka mata, Allah, menaikakan lagi kelubungnya, Allah. Haq. Habis. Nah, itu. Dan sidin sering di telingaku tu menekankan bahwasanya arti hak itu yaitu sabit adanya. Sabit adanya. Beliau dapat pimpinan oleh datunya Muhammad Arsyad Kalampayan yaqadatan kurang lebih 20 hari 20 malam. Baikung datu. Urang kada mati pang, urang kada hancur pang. Roh kada sing hancuran, badan ulama Allah maharamkan bumi mamakannya. Kemudian ujar Datu Kalampayan, "Ih, Gani, inggan sini nang lawan unda." Seterusnya nyawa disambut sambungannya oleh nang di Madinah. Jadi wasilahnya limbah Datu Kalampayan langsung. Wasitahnya cuma itu ulum-ulum daripada arwah ayah. Jadi ayah ini termasuk aulia yang majdzub. Artinya bukan salik. Itu. Orang majdzub itu ditarik sampai. Kalau orang salik itu bajalan dengan menuntut ilmu, baamal, tuhuk. Itu menuntut ilmu itu artinya mencari kandaraan. Baamal itu menjalanakan kandaraan. Sehingga maantara. Artinya bisa bamandak di tangah lurung, tapandang ilmu, tamandak. Tapandang amal, tasetop. Tapandang awak, termasuk tapandang awak maksudnya berpikir. Kalau masih berpikir, kalau masih ada akal, itu namanya salik. Ini perbedaan antara hamba yang salik dan hamba yang majdzub. Salik itu orang yang akil, majdzub ini orang nang tidak mukallaf. Paham? Nah, ini harus tahu kita ini, saudara. Harus tahu. Kedua-duanya ini adalah waliullah. Setiap wali itu urang nang bujur, kadada pang nang salahnya. Apa aja bujur. Cuman salik ini terlambat. Itu pang mencari motor, umpama motor kah, lalu dijalanakan. Nah, itu ngaran maamalakan tuh. Kalau majdzub ini kada, tak ditarik. Tak ditarik. Nang ditarik itu apanya? Akalnya. Tatkala akal ditarik, maka orang tu tidak punya akal lagi. Nah, ini ngarannya ma'lumun fis sama, majhulun fil ard. Kita harus tahu bahagian-bahagiannya. Dan diwajibkan kepada orang yang tahu hal ehwal ini menyampaikan. Karena apabila sudah tahu masalahnya ini tadi, niscaya kita husnudzan lawan orang-orang yang soleh-soleh, walaupun dia itu di dalam majdzubnya. Kita husnudzan, baik sangka. Apabila kita kada tahu masalah bagian ini, lantaran kada tahu lagi, Lalu kita anggap yang salik itulah yang bujur, yang majzub itu salah. Nah, maka menyalahakan wali sudah, man ada li waliyan, tuntung. Paham semua. Nah, mesti tahu masalahnya itu. Kalau guru nang mursyid dan murabbi, dia itu kedua-duanya ini harus dia dapat. Ada nang mulai salik baru majzub. Lalu hal-hal majzub dia merasa tahu dia keadaannya, keadaan orang salik dia tahu jua. Itu baru kawa dapat makam mursyid dan murabbi. Jadi mereka itu bisa mamander hal-hal orang itu karena dia sudah menjalani. Sebagaimana orang bajalan ke Banjarmasin, ya kah? Nang babuka mata talinga, nang parasaannya masih ada, itu ia tahu. Wah, ini mobil ada di samping, ada mobil di depan, ada mobil di belakang. Ini namanya Banjarbaru, ini namanya toko, ini namanya rumah si A. Karena dia waktu berjalan melihat-lihat keadaan. Saya sekarang di pal sekian, dia melihat itu orang salik. Dan merasa dia, saya di mobil. Tapi kalau orang majzub, dia tidak tahu. Tidak tahu itu, tidak tahu ini, tidak merasa itu. Taunya ada di Banjarmasin di tujuan. Jadi dia kada kawa menceritakan itu, itu, ini. Di dirinya tidak tahu dia. Nah, si orang lain ini harus tahu hal itu. Yang ditugaskan menyatakan hal-hal itu tadi adalah orang-orang yang murabbi mursyid. Hikmahnya supaya semua selamat. Husnudzan. Nah, khaslatani laisa fauqahuma syai'un minal khair, husnudzan billah wa husnudzan bi ibadillah. Ini harus tahu kita. Nah, orang itu aulia, orang itu kadada salah, bujur semuanyaan. Hanya munnya kada tahu tu ngingbu, ngongbu, ngongbi, ngombi, bingung. Apabila sudah kada tahu, timbul bingung, di sini ada pulang. Apabila dunia itu sudah masuk di otak, di hati, inilah orang yang mungkir kepada ahwalul anbiya, aulia. Orang yang mengingkarkan hal-hal wali-wali, orang yang sudah dunia itu masuk ke dalam hatinya. Nah, itu. Lantaran kada tahu dulu hal itu. Nah, kada tahunya ini, kalau ulama nang tahu hal ini kada menyampaikan, mustahil. Mustahil. Beliau mesti menyampaikan sebab ini tugas wajib mutlak. Tinggal lagi masyarakatnya nang mendangar di waktu beliau membicarakan hal itu, inya datang mendangar, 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 bukan kada memperhatikan. Nah, ini nang salamat. Apabila datang kada mendangar atau datang luput bicaranya lain kada masalah ini, kada tahu. Nang kada tahu ini, kalau dunia sudah beduduk di hatinya itu ada, maingkarkan ahwal al-aulia. Lalu tumna'u barakatuhum. Lepas berkatnya. Kalau sudah tahu, lah, lalu baik sangka. Kalau sudah baik sangka, lalu cinta. Kalau sudah cinta, al-mar'u ma'a. Si nang cinta ini orang awam, mencintai orang wali, sebab sudah tahu hal wali itu ada dua, ada salik, ada majzub. Dicintainya karena husnudzannya, ilmu sudah ada, maka makamnya si awam ini sudah ma'a. Arti ma'a di situ di belakang. Ma'a situ di belakang. Kan arti ma'a itu beserta, tapi duduknya di belakang. Di belakang mana? Kanan. Belakang kan, tapi di belakang kanan, kayak duduk di mobil. Supirnya di muka, penumpang di belakang, Mercedes umpama. Ada yang di kanan, kan begitu? Hah? Nah, ini namanya ashabul yamin. Adapun aulianya itu, baik salik maupun majdzub, atau majdzubun salik, atau salikun majdzub, ini adalah muqarrabin. Nang kada tahu hal ini, serta dunia masuk di hatinya, mengingkarkan aulia, ini ashabus shimal. Ini mukadzibin. Kalau nang dahulu tadi, aulia itu tadi, wa amma in kana minal muqarrabin, farauhun wa raihan wa jannatu na'im. Wa amma in kana min ashabil yamin, fasalamun laka min ashabil yamin. Wa amma in kana minal mukadzibin, mengingkarkan, ad-dallin, fanuzulun min hamim wa tasliyatu jahim. Inna hadza lahuwa haqqul yaqin, fasabbih. Jazallahu anna Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita sudah yakin semua kita ini maksum menerima bagian dari siapa? Dari tukang bagi. Innama ana qasim. Semua maksum. Jazallahu anna sayyidana ma huwa ahluh. Semoga Allah membalaskan budinya itu tadi sesuai bagaimana caranya Allah. Kalau Allah tuh cintanya itu habis-habisan, begitulah Allah membalas kepada orang itu tadi. Jazallahu anna ma huwa ahluh itu tadi. Orang-orang aulia yang menjadi badal kul minal kul kepada itu tadi, tatkala ada yang menyebut nama kekasihnya, mati takajut. Jadi membaca tahiyat dia kada kawa sampai. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna, kada kawa lagi. Pabila disambungnya mati. Ada nang di higa menyambung, nyaring, rabah, meninggal habis. Fa inna liqa ahbabi qalbi dawa'uhu. Mau ke mana kita? Orang hanya menunggu bagian. Menunggu aja, duduk ini bagian. Nafas masuk bagian, nafas keluar bagian, mata bagian, penjanak bagian, kiritnya bagian, tutup mata, buka mata bagian. Apa itu kalau rumah tu ada nang anu tu di muka rumah, lawang biasa ada pasang apa tu? Widai. Widai itu bagian, kita ada punya widai, yaitu bulu mata. Ini widai, tatkala ada angin batiup, widainya ditutup. Sekira debu jangan masuk. Semua, setiap badan kita termasuk itu bulu-bulu tadi membaca akan salawat, pahalanya gasan kita. Kenapa jadi seluruh badan dan bulu termasuk baca salawat? Karena dia kenal bahwa dirinya ini berasal dari siapa. Oleh sebab itu, innallaha ta'ala khaba'a thalathan fi thalathin. Khaba'a awliya'ahu fi khalqih. Fala tahqiranna ahadan minhum. Ada yang salik, ada yang majdzub. Ada yang majdzub ditambah lagi salik. Ada yang salik ditambah majdzub. Ada yang tetap majdzub, ada yang tetap salik. Tidak ada titel tambahan. Semua itu adalah memang bagian daripada yang memberi dan artinya apa? Ya, apa? Ya, kita apa tuh? Nah, hamburan daripada yang tukang bagi. Semua kita ini adalah cuma menerima bagian dari yang tukang bagi itu. Duduk, nah itu. Kena barabah, kena badiri, semuaan bagian itu. Mudah-mudahan hati kita dibukakan Allah Ta'ala itu seakan-akan melihat lawan nang membagi dahulu, seakan-akan namanya musyahadah. Kemudian insya Allah Ta'ala Tuhan nang kuasa itu membukaakan langsung, bukan seakan-akan lagi. Wa innama hasala, hanya saja hasil baginya alam semesta ini, wasfu tsubuti wat tahaqquq, artinya ada disebut wujud nang mendatang badudi, itu lantaran Allah bernampak, badhahir di alam itu. Nah, ini yang disebut tadi ada kata-katanya bahwasanya sir itu tadi zahir di mana-mana. Ya, kada sir itu zahir, niscaya alam ini tidak nampak. Paham? Paham? Karena sir itu zahir, lalu alam ini dizahirakannya. Ini sir zahir, lalu alam itu zahir. Berarti nang menzahirkan alam, sir itu tadi. Sir itu tadi. Nah, sir ini nang wujudnya hakiki. Disebut sir karena kunhinya tidak ada nang tahunya. Nang saiyanya apa, tidak ada nang tahunya. Nang tahu itu hanya Dia. La ya'rifullaha illallah. Ai maknanya isbati, nah, zuhurihi. Karena ininya zahir fiha di alam. Nang kaya sir itu bawadah lah. Tapi oleh sebab itu, kita harus tahu, mengaji dulu apa itu huruf-huruf dhorob kalau dipakai oleh lidahnya sufi. Kalau orang sufi berkata dengan dhorob, maknanya bukan dhorob yang dipakai oleh kata-kata ahli nahu. Kalau ahli nahu memadahkan dhorob, ya wadah. Tapi kalau sufi, apabila dhorob bukan wadah maknanya. Itu ada pulang pander lain daripada itu. Wa huwallazi fis sama'i ilah wa fil ardi ilah. Coba kalau nahu aja. Di dalam langit ada Tuhan, di dalam bumi ada Tuhan. Ya. Berapa ikung? Dua. Lamun di dalam langit ada Tuhan, berarti langit ganal, Tuhan halus, buktinya Tuhan di dalam. Tentu taluas wadah. Macam apa lamun kada sufi? Fi-nya itu mesti kembali kepada ilmu tasawuf. Jangan hanya ilmu dengan nahu aja. Di sinilah sesatnya orang awam apabila mutalaah kitab tasawuf, lamun kada baguru dengan nang mursyid ahlinya. Mamaham sabangan. Jadi kada kawa, imbah sudah ikam sekolah tamat bisa baca kitab, ada tasawuf, baca sarongonan, luput. Luputnya ini kadanya luput nang masuk neraka aja kada. Kalau orang kada sembahyang masuk neraka, kan itu aja. Nang ini bakakalan dalam neraka. Sabab tidak ada maafnya ini. La yaghfiru an yushraka. Kalau ma duna dzalik liman yasha bisa. Jadi hati-hati banar, mesti cari nang ahlinya, walaupun nang ahlinya itu di jauh andaknya. Utlubul ilma, yakni ilmal kamil, walau bissin. Al-ilma, alif lamnya lil kamal, walau bissin. Tapi kalau berataan ini diberi anugerah Tuhan, baguru lawan Rasulullah aja sudah. Macam apa urang masuk sekolah sidin? Inya kan masuk sekolah tu ada kalo peraturan. Peraturan masuk sekolah ini mesti bayar uang ini, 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 menentukan kelasnya harus diuji macam-macam dulu, ya kalo. Nah, ini cuman kita hanya mengucap dua kalimat syahadat, kemudian kita banyak-banyak sholawat. Itu aja, kada ada lain. Pabila urang amalannya salawat, amalannya salawat, salawat nang kaya mapa, nang kaya mapa, salawat itu dibari syekh murabbinya, yaitu tadi Qasim ini, arwah ayah, amalan sidin limbah sudah ketemu sanggah, selain daripada sembahyang lima waktu, qabliyah ba'diyah, salawat aja. Nah, salawatnya kada banyak nang dibaca sidin, cuma 41 kali sasudah sumbahyang subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Salawat nang artinya ad-dzatil mutalsam, nang mukattam, nang macam-macam itu. Nah, itu. Sanggah nang memberikan kepada ayah. 41 dibaca. Dan banyak lagi nang lain. Itu Mufti Haji Jamaluddin, Jingah Sungai, dibari sanggah salawat ini jua. Anaknya Muhammad Arsyad Abuya dibari ini jua. Cucunya Zubaidi dibari ayahnya. Ham, bukan dibari Datu Kalampayan, dibari ayahnya. Ayahnya Zubaidi dibari Kalampayan, kainya dibari Kalampayan, Zubidinya dibari abah. Bawa situ ayah Zubaidi. Dan karena yang membagi-bagi salawat ini di sini itu kebanyakan non cucu-cucunya itu Kalampayan, sampai disebut itu salawat Syekh Muhammad Arsyad Kalampayan. Padahal yang mengarang, yang menyusun bukan Muhammad Arsyad Al-Banjari. Kalau ada anak cucu nang menyambat ini salawat Datu Kalampayan, ya boleh jua. Tapi maknanya salawat nang diamalkan dan dibagi kepada nang anak cucunya sebahagian. Kalau disebut, dipaham bahwa salawat Kalampayan ini salawat sidin nang mengarangnya, dusta. Salawatnya panjang. Panjang salawat itu ada aja di dalam Jami'ut Salawat, ada. Ada salawat itu di dalam Jami'ut Salawat ada, di dalam apa lagi itu, Sa'adatud Darain ada. Cuma di dalam Dalailul Khairat kada ada. Nah, itu tadi. Keras itu salawat. Keras itu salawat. Walhasil, apalah salawat? Sebab Tuhan kada menyambatakan salawat itu ini, ini kada. Sallu alaihi. Lamun unya ya ayyuhalladzina sallu alaihi bis salawatil ibrahimiyah wa sallimu taslima. Wah, sudah kada ada kan di Quran kaya itu. Mun jelas nang salat, nang artinya kama sallaita, kama sallaitu, itu kan Ibrahimiyah. Tidak bertentu. Nah, tinggal lagi kita ini sudah dijalanakan oleh guru-guru kita, diizini bahkan disuruh supaya lurung Nur Muhammad amalannya salawat. Kita. Dan syekh murabbinya tuh nang disalawati. Itu. Sama ada kita melihat lawan guru, sama ada kada melihat, kada jadi masalah. Karena tidak menjadi syarat atau rukun murid harus tahu gurunya, harus melihat gurunya, tidak ada syarat dan rukun. Buktinya Abdullah bin Ummi Maktum kada melihat matanya, seumuran kada melihat Nabi. Cuman yang penting guru tahu. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu anhu sudah diberi kaya buku seluruh muridnya sampai ke hari kiamat. Nang kaya ada buku, nah ini ngaran, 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 ngaran muridnya. Di beliau itu ada nang kananak baru lahir bisa bapander, hanyar bisa bapander, lantih langsung dimasukakannya di dalam rumahnya, dipimpinnya. Nah, karena beliau sudah melihat Seperti ada bukunya bahwa ini adalah anaknya. Artinya muridnya. Langsung dipimpin. Kan kita hidup di dunia mencari untung. Lamun mencari laba, labih lagi. Untung aja sudah kada dapat. Apalagi laba, laba itu kan mendadak mendaru. Nah, andaru laba. Nah, ini tadi. Salawat lah. Salawat. Salawat, salawat. Nang dipingkuti salawat. Supaya kita cinta lawan salawat, jalannya ada. Yaitu kita yakinkan bahwa salawat itu guruku. Salawat ini guruku. Lalu sayang lawan paguruan. Nah, munnya kada kaya itu, kada tapi sayang, membaca tapi kada sayang. Tapi kalau diyakinakannya ini guruku, pahamlah? Ha? Sayang banar lawan paguruan. Karena di kitab bahamburan aja, li'annaha taqumu maqama syaikhit tarbiyah. Li'annaha, karena salawat, taqumu, duduknya itu, maqama syaikhit tarbiyah, di kursi guru murabbi. Bukan guru itu kawalah memimpin muridnya. Walladzi nafsu Muhammad biyadihi jua. Matinya ini adalah syekh. Nah, cuma fatihun wa musahhilun kalau kita pandang. Itu aja tah. Jadi terserah aja artinya tah kita, artinya tah sudah paham itu tadi, nah, terserah aja, artinya terserah Tuhan aja lagi. Tapi kita memohon jua supaya kita ini sayang lawan salawat itu, sayang. Sebab kita insya Allah apanya aja untung amun sudah berpegang lawan salawat itu tadi. Ya kalo? Berpegang lawan salawat. Artinya berpegang lawan salawat, artinya mencintai salawat. Nintu. Paham lah tah? Itu salawat. Nah, sedangkan kita sudah tahu salawat itu apa, sudah tahu isinya. Ya kah? Nur. Nang membaca salawat itu siapa? Sudah tahu, sir. Jadi, orang yang mencintai salawat, dianggapnya gurunya, tidak tertahan di tengah jalan. Tidak termasuk orang yang tertahan di dalam gawian. Kada. Sebab tahu, lamun balum tahu hakikat salawat ini dan balum tahu hakikat si pambacanya, memang orang itu salah. Nah, sampainya dengan impian, bukan sampai nang di waktu bangun. Mimpi, hayal aja sampainya. Alhamdulillah, dalail ada sudah. Maulud, burdah itu salawat jua ada sudah. Hah? Salawat nang lain-lain sudah disampaikan guru-guru kita, Guru Seman ada, Guru Bangil ada, ya kah? Arwah Kai Husin Kadri ada jua dalam napa? Di dalam Senjata Mukmin dan dalam nang lain-lainnya salawat. Pokoknya salawat, salawat, salawat itu tadi. Nah, salawat. Handak baulah sorang pang salawat, mangarang boleh amunnya bisa. Oh, rupanya handak marasai ulahan sorang nih. Kaya diulahnya makanan, kalau aku handak marasai ulahanku sorang ja. Gasan aku jua pang memakannya. Nah, itu. Ayo. Ja. Asal bisa. Kan banyak kalau nang rumus masalah. Masalah salawat tadi mukaddam, rumusnya bukan Datu Kalampayan yang mengarang itu, tapi urang nang sebelum beliau. Cuma beliau mengamalkan itu dan beliau bisa membari kepada anak cucunya. Menyampaikan artinya membari itu. 41 ayah disuruh membaca. Nah, arwah Mufti Jamaluddin 41 jua basembahyang. Abuya Arsyad imbahnya dapat ngitu, lalu membaca, picak mata. Arwah ayahku imbahnya dapat maamalakan lumpuh. Sampai marinaku Manyambat lain Guru Seman, lain ada malaku lain Guru Seman. Ngarannya ni salawat lumpuh ja. Hanya pas ayah maamalakan, lumpuh datang. Kada mun salawat nang malumpuhakan, kada. Artinya apa itu, ujar urang bahari itu, gajah lalu, kumpai layu, mintu aja. Ada digelari marinaku, tapi akan lain Guru Seman, lain. Aku kada nyambat ngaran sana. Salawat lumpuh, artinya riwayat ayah lumpuh dah, mulai sidin maamalakan tu lumpuh. Padahal karena itu kadanya. Pas artinya gajah lalu, anu, kumpainya layu, bukan gajah nang melayuakan, kada. Salawat lumpuh aja. Nah, aku nya sudah baikung ini lah, aku ini lah balum jua lagi maamalakan salawat itu. Ada pang salawat tapi balum maamalakan lagi. Ya, salawat nang ini ada dalail ka apa? Nyaman aja dalail tu harian, malam ka siang, karena Jumat, Jumat jua, karena Kamis, Kamis jua. Tapi sayangi, disayangi nang ngaran paguruan. Paguruan tu disayangi, dicium, itu kalau anu salawat ni nah. Ya kalau lah, artinya dibaca, itu dibaca maksudnya itu. Artinya nang anu tu dibaca, mun nang dalailnya basusun aja. Tapi insya Allah apabila basusun tu kan tabaca jua kenanya. Ya kalau lah. Ya, dibaca dalail, baca dalail. Handak kalu untung, وقد وصل بها كثير من العارفين ولم يكن لهم شيخ غير ذلك. Dalam kitab, banyak banar urang nang sampai jadi arif billah, tidak ada guru kecuali salat. غير ذلك artinya iktsar. Dzalika itu musyarah kepada iktsar. Iktsarus salawatnya ada pembicaraan badahulu tu, iktsarus salawat. Waktu nawa, وعليك بإكثار الصلاة. Hanyar tu, apa itu tak? Nah, dan handak kalu untung, sampai itu kan untung. Nah, napa lagi? Handak kalu dagangan payu, payu habis, ujungannya beberapa lipat. Kada nang dua lipat aja, mun dua lipat tu urang bajual lapat. Ujungnya itu kan lipatannya dua. Handak kah? Nah. وأجمعوا، ijma ulama, أن جميع الأعمال منها المقبول ومنها المردود. Ijma ulama memutus, artinya menimbang, memutuskan. Nah, ini kada kawa digugat lagi lah. Bahwasanya seluruh amalan-amalan terbagi dua. Ada yang ditolak, seperti jajualan kada payu. Ada yang diterima, artinya ditukari habis, ujungannya banyak. Itu seluruh amalan. Illa, nah ini mustasna. Hanya satu amalan yang bukan seperti itu halnya. Bukan terbagi dua. إلا الصلاة على النبي. فإنها مقبولة قطعا. Maka bahwa salawat ini diterima qat'an, artinya napa qat'an? Hah? Nah. Hah? Pas? Pasti sudah. Pasti. Kanapa? Sambungannya di kita tu إكراما له صلى الله عليه وسلم. Karena kecintaannya Allah kepada nurnya, maka apabila orang bersalawat kepada nurnya ini, semua salawatnya, bahkan amalan-amalan yang lain dari salawat, semua diterima Allah. Membawa kepada amalan lain. Kalau orang banyak salawat, lalu inya bersedekah, sedekahnya diterima. Bazikir diterima, baca Quran diterima, badagang payu, bagawi menaik pangkat, maajar babanyak murid. Karena salawat ini zakatul a'mal, pembersih bagi amalan-amalan, gawian-gawian yang lain daripada inya. Coba. Ayo. Lalu rami-rami baca salawat. Kan rami-rami artinya rami-rami kan bahasa urang lain, rami-rami artinya bajamaah. Bajamaah. Nah, itu. saya tekankan kepada Hasan Mutia supaya pembicara-pembicaranya di TV dan di lain Habis, kalau sudah diterima itu kan makmur. Seluruhnya diterima, apa lagi? Doanya diterima. Karena sebab apa? Kalau salawat dulunya, salawat akhirnya, doa di tengahnya, jadi apa? Diterima. Zakatul amal. Jangan dianggap enteng salawat itu. Luar daripada biasa. Nah, cuma supaya kita itu tahu, sayang lawan salawat, sayang lawan Nur Muhammad. Di utak kita Nur Muhammad sudah misra, alhamdulillah. Tinggal lagi bacaan muntung terhadap salawat ini supaya bujur-bujur kita perhatikan bujur-bujur. Perhatikan bujur-bujur. Jadi kita tarik, tarik itu tarik salawat tadi. Allahumma itu kan asma. Nah, shalli ala sayyidina asma jua. Ini asmanya Allah, ini asmanya kita. Ya toh? Jadi termasuk zikir asma jua. Zikir asma. Kalau orang mengatakan salawat itu bukan zikir, bungul. Allahumma asma, asmaullah. Ya kah? Ini asmaun Nabi. Sudah. Perhatiakan salawat, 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 salawat. Handak ka untung? Nah, pertama sampai. Nang kedua, apa aja gawian kita itu semuanya diterima. Diterima semuanya kan nyaman, mun diterima tu nyaman. Jaka basadakah diterima Tuhan, jaka badoa diterima Tuhan, jaka sekolah diterima Tuhan, paham kada? Jaka maajar diterima Tuhan, lalu banyak muridnya. Urang yang menerima, hati urang tah menerima, lalu imbahnya belajar, urang tu menerima aja. Nah, ya nang ujar urang wahini terpesona, terpesona. Kenapa? Karena ikraman lahu salam. Lalu kena sampai kepada Tuhan. Napa sebabnya? Nah, di sini. Secara umum, kalau urang, urangnya seberataan, kalau urang mengamalkan salawat, itu menjadi jazab, majzub. Ditarik. Lianna sirran Nabi qawiyyun. Nah, karena sir Nabi ini mahanggus kuat banar. Kenapa? Liannahu ta'allaqa bismillahil qawi. Sini. Jadi magnetisnya ini harat, salawat ini magnetis, magnetnya itu kuat. Nah, diterima, diterima, sagagalanya diterima. Apalagi salawatnya sambil ada benyanyi-nyanyi, modelnya belagu-lagu, rami lagi, itu kan untuk maasikakan. Nah, untuk maasikakan ini termasuk satu jalan. Walaupun kita balagu-lagu, benyanyi-nyanyi itu tadi, ya Allah, sambil betarbangan itu lain pada salawat. Tarbang tu ya salawat lah. Lain, lagu tu ya salawat lah. Lain, tapi ini min babi annal wasail hukmal, min haitsu anna lil wasail hukmal maqasid, min babi ma la yatimmu, ma la yatimmul maqsud illa bihi fahuwa maqsud. Bukan ma la yatimmul wajib illa bil wajib. Itu orang berwudu. Lain pula. Lain, lain. Alhamdulillah. Jazallahu anna. Sabab kita ini menerima bagian, pander ini bagian itu jua kita ini menerima aja. Ikam nang mendangar itu sama. Nah, kaya apa lawan urangnya yo? Amun ikam ya bukakan hijab malihat mencungkung urangnya. Kawa kah kada manggatar awak? Nah, kaimungan kanapa tahu lagi ya. Oh. Sallallahu ala Muhammad aja kah, salawatnya handap aja, ringkas aja. Nang kaya bakisah kalu tah. Lamun sallallahu lalu tadi, kan nang kaya bakisah aja. Urang nitu jar dibari urang rahmat. Kan kaya bakisah tah. Sallallahu ala Muhammad nang kaya bakisah. Ya kalo? Padahal isinya doa, hanya semoga Allah menambahi lagi. Minta. Pinanya bakisah ja urang fi'il madi, fa'ilnya nang sini menampati maf'ul. Ya kalo? Pina bakisah aja kalu tah. Padahal maknanya doa. Nah, lalu ada nang mencoba-coba, bahasil mujarab sahih, pabila membaca berapa, 500 aja sehari semalaman, lam yusibhu faqrun abadan. Siapa membaca sallallahu ala Muhammad sehari semalaman, walau karidit. Ya kan? Jumlahnya 500. Kan? Ya kan? Nah, lam yaftaqir abadan. Pokoknya mulai di dunia sampai ke kubur, sampai ke akhirat, kada susah. Napa arti kada susah? Giksu. Napa lagi? Jar nang sikung ja aja ikam, sikung ikam ja jalan salawat, aku jalan maajar. Inya sababnya urang jalan ni wa inna sa'yakum lasyatta, jalan banyak. Ya kada? At-turuq ilallahi ta'ala bi'adadi anfasi jami'il khalaiq. Nah, oke. Oh, oke. Jar nang sikung, wa likulli wahidin tariqun min turuq yakhtaruhu fayakuna min dha wasila kajulusi bil anam murabbiyan, macam-macam. Saya ini duduk bamasyarakat, jadi itu, jadi pembakal, jadi macam-macam. Ya, jadi guru, jadi apa, macam-macam. Saya jalan sini, saya sampai kepada Allah. Ini jalan menuju kepada Allah, menuju kepada ridhonya, marifatnya, apa, macam-macam dah. Itu tadi. Oke. Akan tetapi, yang sampai itu, jalan apapun yang sampai itu yang diterima. Kalau nggak diterima, mana bisa sampai? Melewat gang put kada kawa, dicegat sama polisi. Balik mobilnya, nggak bisa berjalan lagi. Tapi kalau mobilnya diterima, begitu. Artinya, Cari, behimat macam-macam. Begitu saya niatnya bersedekah, bangun itu, bangun ini, supaya saya sampai ke Allah, boleh, tapi jangan lupa yang sampai itu yang diterima. Kalau mau diterima semua, salawat yang diperhatikan diperbanyak. Kalau ada ismu Sayyidina di satu benda, makbul. Habib Ali bin Muhammad bin Husin Al-Habsyi nang mangarang Silkud Duror Maulid dan lain-lainnya. Beliau setelah selesai menulis, apa, membaca maulid dengan lidahnya, mulai ya Rabbi sampai akhir doa, di dalam masa kurang lebih 4 menit. Daqaiq khafifah. Urang datang apa ya itu, pernah datang jagat, nah, Nang manulis ni lebih bisa pulang lah. Kemudian selesai ziarah ke makam Rasulullah SAW. Niat hati minta direstui. Redho kah pian kada kah? Karena ini bukan sponsor Maulid Al-Habsyi, bukan, padahal ini kisah nang seadanya. Begitu beliau sampai di muwajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, niatnya mulai di rumah itu tadi sampai ke sana mata sidin masih melihat, masih melihat. Sampai di sana, tawajjuh, mata masih berbuka. Lalu di situ nampak cahaya. Di kubur Nabi cahaya nampak. Summa tasyakhasat. Kemudian menjadi hitungan bi suratihil karimah. Persis seperti sebelum lagi hidup bahari. Nah, lalu wa yaqulu. Habib Ali dulu ucap minta izin, "Ya Rasulullah, mengarang ini memuji pian nah. Nah, senang kah pian kada kah?" Dijawab Rasulullah, "Ama tarda ya Ali." Ada yang satu, "Ya Ali, ama tarda an takuna a'maluk wa a'malu ashabik maqbulah indallah." Eh Ali, puas haja kah ikam mendangar ini nah, jaminan ini nah, bahwa seluruh amalan-amalan ikam, arti amalan itu ya bukan membacaan aja, sembahyang kada, gawian, apa aja gawian ikam, dan seluruh gawian-gawian sahabat ikam. Arti sahabat itu kan orang yang mencintai itu, nang cinta kan Habib Ali. Ya kah? Baca karangan sidin kah, ya kalo? Baca kasidah sidin kah, baca doa sidin kah, ya kalo? Ha? Menyebut nama sidin kah, baca manaqib sidin kah, itu kah? Semua amalannya orang itu payu, sebenarnya payu. Hasil sebenarnya. Lalu qultu bala ya Rasulullah, inggih, ulun senang banar, wa ta'akhkhartu min haibati Rasulullah. Taundur batis Habib Ali karena pengaruhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu Habib Ali selesai itu kan menghadap ke kiblat, itu aturan urang ziarah, lalu berdoa lawan Allah Ta'ala. Sudah melihat itu, kehabisan itu tuntung air. Kalau sebelum itu, setiap sidin maajar di sana, itu ada suara bapadah, "Aku adalah datu ikam." Mancium kalintuhut tiap kali sidin duduk maajar. Tapi balum lagi ikungannya, balum. Bah sudah nang mulut di situ hanyar nang melihat ikungannya. Tapi mbah nitu berdoa, jangan lagi melihat yang lain, pada habis pang sapu. Abuya Haji Arsyad mintu jua, mama amalakan sawaktu melihat kan tak. Nah, sampai ada nang mengatakan kulawarga nang loco itu ngarannya salawat picak. Macam-macam lah, anu nang loco-loco lah. Jangankan nang itu, cucunya aja Ahmad Badawi kada kawa melihat muhanya, apabila melihat mati, apalagi nang ini. Tapi kalau sudah kuat, nur nang dimusyahadahkan ini sudah jadi awak ini kuat, artinya kuat itu lawas, lawas maamalakan itu sudah lawas banar, mulai bahari maamalakan itu, salawatnya lawas banar, mulutnya lawas banar, sudah kuat kada. Baikung itu mata tetap aja. Paling tatunduk lawan manggatar, tapi kada rusak mata. Agak gampangan pang nah. Labih dari matahari, baambayang gin kada. Nang kada sing ambayangan makhluk, nang kada sing ambayangan, itu aja sikong. Nang lain baambayang semuanya. Bukan. Kotorannya, kamihnya, tahinya, najis kada? Kada. Kinum ja, makan ja. Apalagi liurnya aja. Urang istimewa. Am sorong mah kada bisa badapat, bamimpi, bamimpi gin maantara jua, iya sako aja. Nah, itu pang kada. Nah, itu teh, mudah-mudahan kita ini Allah Ta'ala jua pang nang iyanya memberikan taufik hidayah, sayang banar lawan salawat, sayang banar lawan Nur Muhammad. Artinya sayang lawan Muhammad tu di pikiran tu banyak mengingat ke sana, banyak tafakur di sana, dan pulang muntung banyak membaca itu tadi. Nah, itu tah, selain daripada nang wajib-wajib gawian. Jangan kena lah sumbayang kada lagi, ini aja digawi. Loh, lain pulang kan, barang kan lain pada nang wajib-wajib gawian sumbayang. Am sasar barami kah hidup? Hidup ngerasa sasar barami kah? Nya kaya itu agama, kaya itu kabilaan tu sasar barami, barami, barami. Handak kalu untung, sampai kan untung banar tu nggak andaru. Nah, gawian samunyaan itu bapahala terus, artinya ditarima sampai, yo, hasil terus nang digawi itu. Kan munnya buntu kan kita ngalih jua kalu, San. Ngalih jua. Hasil terus. Baluman baucap tu sudah hasil, apalagi baucap. Nah, ini kan bang tahu lagi ya. Ba urang tahu banar, urang sudah bajanji manakan ngitu. Urangnya kada bisa salah janji. Ditagur kada perlu urang ngitu, sebab urang itu ingat terus-terusan. Nah, lalu salawat itu suruhan Allah, ya kalo? Nah, jadi Tuhan tu manyuruh isinya bagus. Sababnya suruhannya itu isinya hasilnya gasan kita, kada gasan sidin. Sallu gasan kita, kada gasan sidin pang. Wasallimu gasan kita. Kada gasan Allah. Allah itu maulah-ulah hukum kada maambil manfaat. Itu kalo, ya kan? Hah? Nah, gasan kita. Nah, ini penentuannya hanya salama, artinya hinak kita ada. Amunnya hinak habis, kaya apa aja handak musyahadah, tafakur Nur Muhammad, kaya apa aja handak mambaca salawat, mun sudah hinaknya stop ampih, kada kawa lagi. Ya kalo? Kada kawa lagi. Atau nang kadua, tapi ini kada tentu pang. Selama masih lingkungan kita masih saliur. Lamun lingkungan kita ini urang nang anti salawat, kira-kira kita kada tapi kawa lagi bebas membaca salawat. Aja, ayo ja. Hasil semunyaan diterima semuanya. Seluruh amalan-amalan, gawian-gawian tu diterima. Aja, munnya urang jadi paurutan, katuju banar lawan tafakur Nur Muhammad, lawan baca salawat katuju, pokoknya kada mayu jam. Bilang urang antri, urang baurut. Maka pulang kada perlu menjadi jatuhnya baik ini pulang. Kan inya kalau diterima, mun diterima tu kan pabila inya jatuh baik, diterima kalau orangnya. Ayo. Mun urang maamalakan nang git Habib Ali nih, mulutnya ka amalan doanya ka doa arwah. Kan Habib Ali ni ada doa arwah, ada mengarang doa nang awal tahun, akhir tahun ada. Ya kalo, doa salamat ada, doa limbah baca Yasin ada, sini ada, bukunya gitu itu ada. Ada. Tahu dicetak, tahu ini nih kah? Takanya dicetak nih kah, diandak di sini. Saban buahan rumah bisi sebuting, sebuting kan cukup jadi nyaman nang karangan Habib Ali nih. Nyata diterima Tuhan sudah, Rasulullah nang madahakan nang kaya itu. Nah, itu. Saluruhnya gawian kita diterima Tuhan. Nah, barang aja doanya kahuan nur ka kasidahnya. Kan karangan sini jua kada habis barang dua tiga bait. Ada jua. Dan apabila kita membaca kasidah-kasidah orang-orang aulia, orang saleh itu, hafal, walau sebait hafal, lamun kita mati dalam kubur, bulikan nang maantarnya ke rumah kan mana masing-masing. Datangan nang mangarang napa? Nang kasidah lawan nang cinta. Mambacakan kasidah nang kita hafal tadi, jadi kubur tu rami. Haji Jani bilang kata lagi, beterbangan aja. Inya gawiannya di sini katuju beterbangan, macam itu jua di kubur, yamutul mar'u ala ma asya ala. Delete. Malahan raminya di kubur lebih dari di sini raminya. Walal akhiratu akbaru darajat. Akbaru darajat. Soalnya ada dalil, kadada, kadada, kadadanya, kadada nang pas semuanya. Yamutul maru alama jazaan bima kuntum ta'malun. Hal tujzauna illa ma kuntum. Ujar ulama, al jaza min jinsil amal. Inya di sini itu jua sama, rami-rami sini, rami jua situnya. Urusan mana apa ada tukang Fatihahnya aja nah. Nah, ya kan ya. Assalamualaikum. Nah, lain banar. Ya. Alhamdulillah. Apa lagi ya? Iya am kita nih banyak pina garing nih, anu nih pina bahinak, pina asa sasak bahinak nih lah. Iya, asa anu jua, musti ampih sekarang baca selawat nih. Ya Allah. Mbah mati nih kan ampihnya. Coba anu mati tu umpat kemarin baca dalail, nang iya pada hantu pocong itu. Bukahan musia. Hantu pocong jangan betamin, betaying. Giginya betaying hantu pocong. Bejalan aja. Nah, dari semalam bebacaan di sini jua kita. Hari semalam, hari Sabtu kali apa kata usaha ada bacaan tah. Nang bakisah urang, kisah aku nih longor kepala kena. Kada sing rambutan lagi bejalan, bulan kadap bejalan, musiah jua disangka urang kena anu apa namanya, biuko, ditumbuk urang, sangkaan urang biuko, sakalinya kapala guru. Muhammad Amin ini sambilnya bejalan-jalan di rumah, mendangar aku menyambat itu, sakalinya kapala guru, guru Ijai jar, jarnya daur di dapur ketawaan. Ada bisa menyambat ayah, sudah. Iya, apa Muhammad Amin. Alhamdulillah. Nah, jadi kita itu sudah banyak ingat asalnya itu tadi zat Allah, ya Allah. Nah, nang ada ini kazahiran, kazahirannya aja. Mintu aja sama contoh lah itu tender nang ringkas itu Allah nang ada sebenarnya, nang lain ini kazahirannya, kenyataannya. Iya kah? Ujar di dalam sifat 20 nang kita nang anak tu belajar dalil. Iya, dalil itu ya, dalil itu ya kenyataan, iya, cuma dalil banar, pandernya aja dalil. Iya kah? Ujar nang itu majhar, ujar urang kampung Bari majahir. Iya. Jadi ujar urang kampung Bari mun sudah nyata napa nang dicari lagi? Oh iya. Bahkan apa bajajalanan aja lagi itu pang. Oh, ada nang mati kah? Ujar nang bajalan bacacarian dah ya. Nah iya. Asa paham sudah nah. Handak kada untung? Handak kada? Nah ini untung tuh mengaji sampai kemana pembicaraan sampai untung. Tahu kalau sudah. Nah. Untung, kata lagi ya. Dimapa tuh mun urang untung tak pada syukur alhamdulillah jar. Adakah nang lain pada itu nang paling harat lagi adakah? Parasa aku kada ada lagi soal. Quran memadahkan wa akhiru da'wahum anil. Artinya nang bacaan nang paling harat itu kada ada lagi nang di atas pada itu alham. Nah kada lagi afdalud doa alhamdulillah habis saja. Kada ada lagi habis sudah tak. Apa urang surga tak pahabisan tender kan sudah dalam surga tu kan melihat Tuhan macam-macam. Nang apa nang pandernya ya alhamdulillah jadi kada ada lagi sudah. Paling tinggi sudah. Apalagi alhamdulillah itu siapa ampun kalam? Alhamdulillah rabbil alamin siapa ampun kalam? Urang jua. Sajalur nang bisi kalam alhamdulillah tu, itu ngarannya mencekutuhi Quran. Nah, ya kala itu ngaran mantap membaca alhamdulillah tu mantap ujar kembali samfak. Itu makanya amun itu pang tadi uma ya am tak panjang umur aja berataan lah. Labih 100 lah. Jangan baapa-apaan lah. Ikam mau lah aku bacain baca ya, aku bawain baca Yasin 41 kali bulik sabankungan. Niatnya mudahan aku jangan mati kecuali 100 labih mau lah ikam. Aku umpat jua mau kan. Lalu lambe itu pulang sambungnya suratan kamilah 4444, sabarikungan baca. Aku jua mulainya niatnya kaya itu jua, baca Fatihah pulang 111 saikungnya. Setengah malam kalau tuntung tak. Atawa kita babagi jua, babagi batu. Ya kan, 4444 dibagi ya, siapa maraup 10, 10 kali baca. Siapa maraup nang 20, nang kabanyakan maraup nang 20 kali tuh. Cuma apabila habis batunya jangan baca lagi, jadi hitungan kan pas. Suratan kamilah. Mun Yasin 41 itu sanggup kada? Sanggup, 40 ja nang dikiau, gurunya sikung pas 41 kali. Tadi berapa nih ribunya Yasin, banyak banar. Nah ini, tinggal lagi Yasin itu qalbul Quran. Yasin itu apa nih? Fatihah lima quri'at lahu. Itu. Dahan landang apa? Landang, umur landang, landang barataan. Mun aku ja sikung nang landang, ikam kadada, siapa dipandere? Ya Allah, ma kulallah, kulallah, salah ni mah kadada kisah. Iya tak, nang mahidupi mic aku, malihat lampu aku, manu, anu apa namanya, kamera aku, nang lainnya kadada lagi, dimapa? Ayo, nah, kena mun diterasakan kena mau. Ini sudah aku ni hamuk kena daun dah. Kena orang bingung. Alhamdulillah. Itu hasilnya tak. Memang kita baca kitabnya banyak aja pang bacaannya. Cuma itu hasil nang kawa disimpulakan menjadi ilmu nang tetap sama sekali tak tabit, nang jadi darah daging itu. Zat Allah nang ada hakiki, nang ini cuma mazhar, artinya kazahirannya aja. Paham lah? Lamun di ilmu tauhid nang bahari, zat Allah ada hakiki, nang ada ini af'alnya. Af'alnya baputing ja kalo. Jadi nang kita lihat ni af'al, af'al siapa? Nya. Nah, sangkut kada? Atawa jalan nang disuruh guru kita jalan salawat. Allah Ta'ala nang wujudnya hakiki, nang ada ini nurnya. Nurnya jua. Nah, kada nur iya inya, kada, nurnya jua. Nah, mintu ka iya af'al tadi. Af'al, tapi nurnya af'al tadi. Nah, itu tuntung sudah. Simpul sudah nitu. Nah, salawatnya sudah tadi paham banar sudah kaya itu kan. Membacanya mudah-mudahan bertambah. Nah, ya kasabigi hurufnya itu nah, anu sayang tah, ya Allahumma sayang, sholli sayang. Nah, kan dahulu kan baca jua cuma lantaran kada tapi tahu nang ini pungkalan. Lamunnya nang ini nah, semuanya nang lain diterima, balum tahu tuh. Tahu pungkalannya tuh sabigi-sabigi huruf tuh sapala. Sapala, mun ikam membaca salawat, duduk ikam bagian dari siapa? Dapat bagian dari siapa? Bacaannya dapat bagian dari siapa? Pahalanya pulang dapat bagian dari siapa? Nang tukang bagian semuanya itu. Jadi melewat salawat cinta kepada zatnya, zatnya Rasul, zatnya yang dicintai. Ya kan? Mun sudah zatnya dicintai, apa ada lagi ikam? Saikungan tu pang. Nah, iya nang sempurna iman. Bukan jar iman kada sempurna kecuali mencintai Nabi. Ya kalo? Nah, untuk kesempurnaan, iya tu deh. Nah, itu. Ada jua sebahagian memaham. Ya kalo supaya sempurna mengaji Nur Muhammad, saalaman Nur Muhammad. Ya Allah, itu. Jadi habis ya. Jadi kada sumbahyang lagi itu ini. Sempurna lah. Adanya mau pang. Tapi ikam alhamdulillah, insya Allah kada baubah lagi. Sudah dipadahakan tiap-tiap ilmu-ilmu batin, mereka itu semua ada kawalnya bisi. Kada batin aja, ada syariat, ada tarekat. Musti syariatnya ada, tarekatnya ada. Arti syariat itu kan ilmunya, ada tarekat maamalakannya. Nah, hakikat pandangan dalamnya. Kalau model salawat itu dibaca kan syariat. Ya Allah, anu belajar salawat ini, ini, ini. Lalu sudah belajar, ngarannya syariat. Bak dibaca, nah membacanya itu ngarannya tarekat. Hakikatnya nang membaca rahasianya, Salawatnya ini nurnya, nah tuntung ngarannya itu sudah katiganya ngarannya jami' baina syariah wa tariqah wal haqiqah. Ngarannya si urangnya nita. Ya nang teta teta al-jami'u baina nita itu ta. Gitu urang ta. Panjang umurnya, panjang umurnya serta nah, lagi aja tuh ini. Paham sidin. Habis sudah. Ay zuhurihi fiha qad thubutu laha, maka adanya si akwan ini amrun aradi, ya rada mendatang aja, wala sabita hakikatan, nang bujur-bujur ada illa huwa Allah aja. Walidza qala wa mamhuwatun bi ahadiyati dzatihi, bi ahadiyati, itu tanya tertulang lah, dzatihi itu. Nah, kalau kita memandang ahadiyah zat, lah, kalau kita pandang Allah asa, nintu aja sudah. Lamun memandang asa zatnya, nang lain adalah lagi. Empat, inya asa, asa pada zat. Amun nang lain ada jua, asa nang ngarannya. Nah, jadi kalau segi, ya kah, mazhar memang ada. Kalau kada dipandang lagi mazhar, hancur. Nah, itu ta. Nah, ya ta. Kalau kita pandang mazhar, lalu timbul kata-kata sabab. Nang jadi ada kata-kata sabab kan memandang mazhar. Kalau kita kada mandang mazhar lagi, sabab itu kada ada, pada musabbib saja. Nah, Guru Yusuf hafal banar tu, Pak, wayah sujud, ya musabbibal asbabi sabbib. Amalan supaya napa, Guru Yusuf? Itu ya musabbibal asbabi sabbib. Nah, itu. Nah, itu. Kalau kita memandang artinya mazhar, sabab itu memang ada. Cuma kadang bari bakas jua, iya jurung bari kisah. Kisahnya aja. Dia nang kada ada sakada jua, kada ada jua, kada ada jua, kada ada sakada ada. Cuma mun kada ada bakisah lah kurang rami jua. Itu pang kada kurang rami. Cuma jangan sampai kisah ini dianggap iya. Nah, itu nang ngalihnya. Wa mamhuwatun bi ahadiyati dzati. Handak untung kalau. Nah, apalagi bahari ini saka pembacaan hari ini yakanya bebayar ja sorang, insya Allah behutang wani ini ja. Ini bayar, ya. Ini apalagi untungnya. Ay man nazara ila ahadiyati dzati lam yajid lil akwani thubutan wa tahaqquqan wa hina idzin wa innama laha thubutun fin nazar wahidiyah, bukan ahadiyah, wahidiyah. Nah, wahidiyah, ya kah? Bukan ini ada ahadiyah, ada wahdah, ada wahidiyah. Itu martabat kaya tah. Nah, kalau kita pandang ahadiyah itu zat, kada ada nang lain. Kalau kita pandang wahdah, apa wahdah dulu, anu, apa, pandang wahdah sifat. Kalau pandang wahidiyah af'al. Jadi kalau sudah kita pandang af'alnya, ada ya kalau af'alnya. Lain kalau pada inya, af'al lain kalau pada fa'il. Af'al lain kalau pada fa'il. Ujarku bahari, ayah jua ku melajari. Bibi itu lain pada pencok. Arwah bapak dari bibi itu lain pada pencok. Pencok, pencok jua, bibi, bibi jua. Artinya af'al, af'al jua, zatnya nang fa'il itu zatnya jua. Jangan dipadakan kita bibi iya pencok. Cuma kenyataannya, kenyataannya bibi ada, bersifat sifat kudrat dan sebagainya, pencoknya ada, mencungkung mintu. Nah, li'annal ahadiyah indal arifin hiya dzatul baht. Nah, ayil khalisatu anil dhuhur fil mawal, karena ahadiyah kalau bahasa urang arif billah, zat semata-mata, kadada memandang nang lain lagi. Entah. Ya kalau misalkan huruf, tertinggal jua apa tadi foto ini, ada. Ya kalau misalkan huruf ini nang kaya cinta nang masih di dalam pena, cinta dalam pena. Ada kada cinta? Nah, itu. Tahu lah ikam sudah. Nah, apa jadinya? Kada tahu lah. Kemudian lalu kita letakkan Tak, letakakan kamari. Nah, napa nang ini tadi? Kanyataan cinta nang di sini, yaitu menjadi titik. Tahu lah ikam kah? Balum tahu lagi, hanya titik mintu ja. Nang kaya itu tah, zat semata-mata, lalu timbul sifat titiknya nih. Kita kada tahu lagi sifat tu apa, kudrat kah, iradat kah, ini kada tahu. Lalu memunculkannya titik, banyak baandak sini kan titik. Diandak itu jadi alif, hanyar jelas alif pang ta. Ah, iya ta apa? Nah, ya kan? Hanyar kada titik pulang tu nah. Lalu tak ba, hanyar tahu mbah sudah pecah. Ya, kalau misal itu martabat. Nah, martabat. Martabat banyak di anu tadi, apa, di rumah kitab martabat aku macam-macam, martabat macam ada di rumah itu. Ini yang berhubung, artinya membaca hikam, membaca hikam lamun kada balajar martabat dulu, kada paham si nang membacanya kada paham. Dimapa memahamakan nang lain? Lalu dimisalkan kaya itu. Nah, ahadiyah tadi, nah itu artinya ya zat semata-mata balum nampak di mana-mana. Artinya sifatnya balum dikesahakan, lagi balum takesah sifat nih, ya kah? Af'alnya pun balum takesah jua lagi. Cuma hanya zat semata-mata, balum takesah sifatnya, balum takesah af'alnya. Itu ngarannya ahadiyah. Nah, itu kapada urang nang arif nih penderan nah. Wa huwal aqwan, wa huwa mazahir, yaitu aqwan. Nah, aqwan itu mazahir itu ya aqwan tadi. Nah, lalu ngarannya sini af'al ngarannya. Paham kah? Nah, itu tadi. Tuh, lamun misal urang baulah surat. Nah, ini misal kadua supaya paham. Ikam handak baulah surat, macam-macam. Kalau sudah ini, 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 ini nang cagar dikirim di surat, ya kan? Tapi balum ikam tulis. Ada kada di utak ikam sudah? Ada di utak sudah, tapi balum nyata. Kasininya balum nyata, mun di utak sudah nyata aja. Lalu mulai menulis di Bismillah, nang Bismillahirrahmanirrahim ini iya kalau nang sudah ada di mana? Nah, jadi kanyataan nang di utak iya nang ditulis ini. Munnya kada di utak, tapi mana kalau sini? Kada ada jalan ayat tuh teh. Biasanya. Ya kah? Lamun di sifat 20 nang lagi kanalakan bahari itu, nah, ahadiyah, wahdah, ahadiyah, itu bahasa urang bahari nang di kitab anu tauhid nang kita badalil itu, ngarannya itu suluhi qadim, suluhi qadim. Nah, misalnya nang masih di utak aja, baluman tatulis di kertas suratnya. Misalnya seperti anu cinta nang masih di dalam polpen, balum lagi diulah titik, apalagi huruf bahasanya. Mbahnya sudah pak, pak, keluar. Ya kalau, ya kan jadi ba, jadi alif macam-macam, ya kan, ya kan jadi bismillah macam-macam nang di utak tadi sudah ditulis di surat, nah, ya. Nah, itu ngarannya tanjizi. Hadis, artinya af'al itu semunyaan hadis, kenyataan bagi nang qadim. Jadi nang baharu kenyataan bagi nang qadim, bukan nang baharu iya nang qadim, biar nang qadim iya nang baharu. Nah, yang cuma kenyataannya aja. Gitu. Tapi nyata, tinggal lagi kita ini memandang nang mana, memandang nang nyata kah, memandang nang bernyata kah? Nah, itu aja lagi. Kalau nang bernyata kan zat, nang nyata ini af'al. Lalu guru nang menentuakannya. Ujar guru, lihati af'alnya aja. Ha, iya sudah. Ujar guru, af'al itu pamulaan daripada af'al. Nur Muhammad ngarannya. Lihati nur aja. Mun guru sudah dokter kita menentuakan nang ini obat nyawa, jangan handak baulah-ulah obat sarongonan. Nang lain membari obat aja, mangalihi aja, malambati managuk. Sudah ada guru nang spesialis, kita internis, kita maunjuki nang ini, jangan balik, jangan kemana lagi. Udah tuh aja sudah. Kalinya mau pang dokter itu menyuruh kita penyakit, inya gin cagar jua. Nah, ya kada, ya kada, alhamdulillah, kada mati tah, sampat tah. Nah. Apalagi jar, wal wahidiyah hiya dzatu dhahiratu fil aqwan. Nah, itu. Fayakun lil aqwan hina idzin tsubutun bi i'tibari zuhuril haqq fiha. Walidza yaqulun bi lisanil isyarah wal ahadiyah bahrun. bila maujin. Ini misalnya, kalau ahliyah itu seperti lautan nang kita kada memandang lagi gelombangnya. Lautan jangan dipandang gelombangnya. Artinya gelombang itu jangan dibicarakan. Itu pembicaraan itu harus sepasal. Kita membicarakan cuma laut, jangan bicarakan gelombang. Jadi laut nang tidak dibicarakan gelombangnya namanya martabat ahadiyah. Kalau wahidiyah bahrun ma'a maujin. Kalau kita memandang artinya laut, ya kah? Ya kah? Bergelombang, nah itu kan gelombangnya dibicarakan tuh. Gelombangnya itu dibicarakan. Nah, gelombang ini, nah, kalau memandang gelombangnya, ngarannya martabat wahidiyah. Tapi si gelombang itu banyu napa? Nah, jadi di sini nang kada boleh lagi dipander tah. Apabila dibuka, hukumnya kafir. Ibsarul rububiyah kufrun. Sebab itu menjadi ainul haqiqah. Kada boleh dibuka, kada boleh. Ifsya usulun kufrun. Ada nang mengatakan kufrun itu tadi artinya menutupi. Kalunya dibuka sama lawan menutup, artinya lalunya samar kena. Kalunya berdiam aja, lalu nampak. Amunnya dipander lalu samar aja nya. Itu makna kufrun tadi artinya apa? Masturun. Nah, itu kada nang kafir nang model kada basahadat itu pang, matinya pang kita ni kalau belajar jua lugat. Nang ngaran kafara talah, kafara kafar, kita harus mengaji jua, jangan kafar itu kena lalu urang kafir aja, bisa aja iwak. Iwak kafar, ya kalo? Nah, handak ka untung, nang wahini pang ikam ni rugi ka untung kah? Napa lagi? Allah, Allah, untung nyaman banar kita. Nagara kita aman, kampung aman. Coba kasihan urang nang menuntut ilmu, urang nang bahir lagi nih, urang nang bakantut talah. Lah, di mana nang bakalahi-bakalahi nih? Di Kurdi situ. Di Kurdi situ, suku Kurdi nih, lain suku Rusdi lain. Lah, bakantut aja tarepot di sana, sabab urang kalahi. Kita di sini, masya Allah, aman, makmur. Napa subur lagi? Aduh, subur. Kada baniat-niat batatanam kah, tumbuh aja inya. Lombok perawit nitu. Ya kalo, gugur inya, buruk pang gugur ai. Kita kada bahari tahu kada. Haro nang gugur tu begini betumbuh pulang, am daripada makmurnya. Nah, apalagi di rumah aja nih. Subur. Bulu katiak nitu dibarubut ya tumbuh aja. Ha, daripada makmurnya cara. Subur. Nya paham semuanya nih. Itu wal wahyu bahrun bila maut. Fa innal haq subhana indahum kal bahri wal aqwam kal amwaj. Allati. Misal, lamun Tuhan kadada misal pang. Cuma kepada urang arif billah, hak subhana itu, ya, sekira kita itu memaham, kada lainnya lautan. Adapun aqwan ini seperti gelombangnya. Kal amwaj allati yuharrikuha dzalikal bahru jua kawa. Ya kawa. Walidza apa namanya? Fahiya laisat ainahu wala ghairahu. Dipadahakan si gelombang iya laut. Urang menyambat gin apa? Gelombang tentu lain pada napa? Tapi pulang dipadahakan lain tiap putingnya gelombang napa? Nah, kalau jadi ya matinya jangan lagi dipander nah. Jangan lagi nah. Hanya nah, jangan lagi nah. Tampan sudah, mun kada boleh sudah. Amunnya dapat ainul haqiqah nang ikam, sugih pulang. Napa lagi? Itu pang tadi yakanya ada nang lain pada alhamdulillah. Tapi kada ada lagi sudah. Ham. Nah, ayo tuntung, tuntung bujur, ujar arwah bapak, salasai. Kalau bapak tu salasai, nak ai. Nah, sampel, nak lah. Ada guru bangnya tak? Napa suara unta? Ganah aja kah? Nah, ganah. Nah, sidin suara sidin tak? Ham sampat jua ketemu ni arwah bapak, ham. Ya, aku ni kan tahu lagi, mah, ingat lah, mengaji asalnya kada ke urang lain, bapak sorang jua. Ham, nini sorang jua, ham. Alhamdulillah. Bah, ikam mun melihat gambar sidin ketawa, ya, bapak sidin begambar kupiah miring banar. Ini nah, anu, dahi ini tenaik gitu nah, ditariknya kupiah. Karena baimbai lawan aku gambar tu betatai, ujar pembakal baulah anu jar, anu napa, lain kalinya pas jalan ada bahari surat jalan. Surat jalan mulai bagambar lawan koreng. Hidup kah mati kah koreng tu? Mati lawas kah tahu. Nah, jadi kupiahnya sama. Nah, sama tia rigat di bawahnya ini. Nah, nukar lawan Haji Yunus ingat banar dah. Yunus hidup kah mati kali ini? Mati lawas dah. Digunting, digunting nah. Hanyar anu, dijahit badadua nah. Aku insya Allah aja jahit tu, insya Allah tah. Amun baadu jahitanku lah, jahitan tukang jahit, takalah kita aku jua pang. Lah, itu dah. Itu lalu aja arwah bapa mari dulu. Dibuati sidin koran. Bahari nyambat koran, wahini surat kabar. Nah, dipasang sini uma kancang. Dipicik sininya pulang, pah, kata lagi, nang kaya parahu Cina. Mau masang ada aku nih, pasangan disuruh sidin, nyawa mintu aja pasangan di sidin. Luuh. Dan kupiahku ini potongannya bulat. Karena tadi korannya dibulatakan, ada aja dipicik sidin sininya. Jadi balain ini ayah nih anak lain tuh. Pasangannya sini banar. Nah, koreng nah, ngarannya bakulubut, nang kain hirang gitu nah. Diri. Jangan babunyi kaya itu. Bunyinya, tapi bunyinya pss, pss. Nah, itu. Ah, gitu lah. Tuntung ada. Jadi gambarku nang lagi halus lawan ayah tu ada jua. Ikam mun kutampaiakan tu menangis, aku melihat aku tak. Kasian bani maras kam tangangan tu nah gambar. Bajunya nini nah urang kada bisa baastarika. Kasian aja. Andak di bawah tilam dulu ja bahaya. Tilamnya kan tikar aja tah. Dirabah iya, dijajak-jajak, jadi mah baastarika ya baju. Nak bagambar isuk deh. Anda kasian aja. Wahini sakalinya laloco banar. Ya tanganga-nganga urang laloco. Apalagi jar. Ada huwa tauhidul arifin. Nah, ini kalau arifin tauhidnya kita. Hanya artinya keyakinannya kita. Tauhid itu kan keyakinannya kita arifin. Lain kalau pada urang nang, kalau jadi matinya munnya tapander lawan nang kada arifin, anu tahual aja. Tahual tadi pang. Nah, apalagi itu tahiyat biasa wa qad qarrara al-musannif al-kalam alaihi fi hadzal kitab wa abrazahu, ya kalau menjadi ibarat muhawalatin, ya kalau mukhtalifatin muhawalatin di kita, ya sama aja berlainan aja. Ala an yuhaqqiqa indaka al-haqqa wa yubtila indaka al-batila. Nang jadi dibulik-buliki ibaratnya kada sama, tapi isinya yang kepahamannya kaya ini jua. Artinya nang ada sebenarnya Allah, nang lain ini ya nang kakaya gelombang nang raja tah, lain pang pada laut, tapi gelombang gelombang laut jua, ngintu pang tah. Nah itu, karena banyak pendel sidin nang pendelnya aja balain-lain, tapi pahamannya iya ini jua. Wa qad afradahu ba'duhum bi ta'liq wa takallama ala wahdatil wujud bima la mazida alaihi, an-nasu yamdahunaka lima yadhunnunahu fika. Manusia kena memuji nyawa karena mereka itu menganggap nyawa yang ada di sini bagus. Nah itu tah. Ini sidin melajari adab supaya jangan gonol idung, jangan ujub ngitu. Manusia lalu kena memuji nyawa karena inya menyangka nyawa nang bisi sifat nang bagus itu. Sangka kada? Sangka kada? Nah, ingatakanlah sangka tu jangan kalau ingatakan. Kemudian, fakun anta dzamman li nafsika lima ta'lamuhu minha. Maka ikam hendaklah, artinya jangan tertipu dengan sangka tadi. Kanapa? Karena ikam tahu dengan yakin apa diri ikam itu. Ya kah? Ikam yakin apa diri ikam? Kan diri kita ini kada bisi nang sifat kemuliaan. Kalau kita punya kemuliaan, memang wajar dipuji. Tapi kita kan kada bisi kemuliaan, sabab nang bisi kemuliaan itu hanya Allah. Jadi urang ini menyangka kita nang mulia, lalu inya memuji. Kita yakin bahwa kita ini kada bisi. Nah, zon manusia, kita punya keyakinan, mana nang menang? Al-yaqinu la yuzalu bisyakki. Nah, kembali kepada kaidah yang terpakai seluruh dunia. Ya, al-yaqin la yuzalu bisyak. Kaya Quran tah yakin kada? Hadis pang yakin kada? Perkataan aulia, artinya pander wali tah yakin kada bujurnya? Yakin kalo? Pikiran kita maantara. Ya kalo? Ya kalo? Nah, jadi yakin itu kada bisa, ya kalo? Kada bisa dipakai akan apa? Yakin itu anu, jangan sampai diubah oleh si sangka-sangka. Ini anu, sidin melajari adab supaya kita tuh jangan sampai artinya ujub kah? Nah, ujub karena pujian itu tadi. Nah, tapi alhamdulillah tadi pang sudah. Bukan pujian bagi Allah aja nih. Kalau artinya kada kita. Nah, itu tuh, itu ngarannya pander muntung nang menjadi obat atau menjadi regol. Jangan sampai masuk anginnya ujub, ungah, ganal hidung, koyo. Jauh bahasanya dah. Nah, itu. Alhamdulillah itu pang. Fala taghtarra bimadhin nasi laka wa tsana'ihim alaika, bal irji' ala nafsik bil laum wad dzammi ala talabbusiha. Artinya apa? Atas sifatnya. Talabbus itu sifat dia kita. Ya, sifat-sifat kita kan kalau yang bagusnya, kalau jahil, hina, lamah, ya kalo lah, kada berkuasa artinya daif, ya kalo lah, napa lagi? Susah, bapakir. Kan kita ni bisi sifat nang iya banar, nang kaya kita ni kan lima. Ya kalo, pakir, nang sugih siapa? Tuhan. Bungul, nang alim siapa? Tuhan. Hina, nang mulia. Itu kan? Ya kan? Doif, nang kudrat. Ya kalo? Ya kalo lah? Nah, kada iskaya, nang kuat. Nah, iya ni, nya lima. Jadi kita sudah yakin kita ini datang urang mamuji kita, bah ikam jar alim banar. Nah, hati-hati, hati-hati, hati-hati. Hati-hati, jangan makan pujian. Kita yakin sorang ini bungul, urang madahkan kita alim. Hati-hati nih. Kalau pina ganal hidung pada muha jar urang bapak paneh. Iya, kita. Bihilafi ma yadhunnun nas fika. Walidza qala Aliyun, tahu aja, Allahumma ja'alna khairan mimma yadhunnun, wa la tu'akhidna bima yaqulun, waghfir lana ma la ya'lamun. Nah, ini doa untuk jangan sampai karena penyakit ain. Karena penyakit ain itu datang daripada orang yang dicintai oleh orang yang dicintai orang. Kemudian yang dicintai, apa, iya, yang dipuji orang. Anu, kalau orang kadang banyak yang memuji inya, lalu inya anu kada ingat, kada ingat nang tadi, nang sorong nih kada patut dipuji, kada ingat karena penyakit ain. Ain itu sebangsa seher. Mantap.